Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yam nyob rau hnub no los yog hmo no kuv kuj yuav los hais ib zaj dab neeg los yog ib zaj neej neeg hais txog zaj na. Yuav muab hais tias yog dab neeg no tej zaum kuj yuav tsis yog pes tsawg lawm thiab yom, tej zaum kuj yuav yog neej neeg vim rau qhov nyuam qhuav tshwm sim los tsis ntev ntawm no xwb yom. Zaj neej neeg ntawm no kuj yuav hais txog zaj thiab hais txog Hmoob yom. Mas ua ntej kuv yuav muab piav ntawm no kuv yuav muab cais rau peb tsoom phooj ywg sawv daws paub hais txog ntawm tus zaj na yom. Raws li yus paub thiab raws li cov laus ib txwm tham tham los mas zaj no mas muaj ob tug na. Zaj no nws muaj ib tug yog zaj siab phem, ib tug yog zaj siab zoo na yom. Tej zaum peb cov phooj ywg sawv daws kuj yuav muaj lo lus nug hais tias ua cas ne ho muaj tus zaj siab phem thiab ho muaj tus zaj siab zoo na yom. Mas tus zaj siab phem no ces yog tus zaj uas nyob rau nruab dej na yom, nyob rau tej hav dej tej ntawd ces tus zaj ntawd lawv tias zaj siab phem. Ho muaj ib tug zaj no ces yog cov zaj uas nyob rau tej roob tej hav na. Tej zaum yav thaum ub kuj yog kwv yog tij pom yog phooj yog ywg pom li cas ntawd tiam sis dhau los tom qab no ntev ces tej zaum nws kuj muaj kev tsis sib ntseeg siab los yog tias tsis sib haum xeeb li cas yom, ces thiaj li tau sib caij nyem los tau sib faib nyias mus nyob nyias ib qho yom. Mas tus zaj uas nyob rau hauv hav dej no ces tus zaj ntawd yog tus zaj siab phem na. Ho cov zaj uas nyob rau nruab nqhuab los yog nyob rau tej roob tej hav ces cov zaj ntawd yog zaj siab zoo no na. Mas kuv yuav muab piav xws li ntawm no, nyob kwv yees li xyoo 2006 los yog xyoo 2007 ntawd kuj tsis nyob qab ib xyoos no zoo lawm thiab yom, tab mas yeej yuav nyob nyob rau ob lub xyoos no ntag na. Ces nyob rau hauv peb lub zos, ces peb lub zos kuj yog ib lub zos uas muaj ob tug niam dej ntws puag pem hauv los mus sib xyuas nyob rau nram qab zos yom. Yog tias thaum nws me no ces dej kuj tha mab das thiab, koj yuav kwm tej qhov dej me no ces koj kuj yuav kwm dhau thiab, tiam sis yog thaum loj tuaj ces dej yeej huam daj rhib rhu xwb na, ces koj yuav ua los dej hla no los nws nyuaj dej loj loj thiab yom, koj yuav yog ceej nkoj thiab yom. Ces muaj ib hmo ces ntuj los nag loj loj tas zog li ces muaj ib tug niam tais Hmoob nyob rau hauv zos hauv tseem ua npau suav hais tias muaj ib tug yawg laus los ua npau suav rau nws hais tias, Ub, tag kis sawv ntxov xwb ces peb yuav tuaj mus ua tshoob rau peb tus yawg hlob lawm, es peb yuav toob kas ib tug nyuj tuaj mus ua tshoob yom. Mas zaj mas yog tias zaj toob kas ib tug nyuj mus ua tshoob, nyuj no ces yog Hmoob ntag na. Ho yog tias nws toob kas ib tug twm no ces tus twm ces yog Nplog thiab Pob Thawj no na. Yog tias thaum nws tuaj ua npau suav rau ib co Hmoob los yog ib co Nplog los xij yom, yog nws tias nws toob kas nyuj no ces yog Hmoob, toob kas twm no ces yog Nplog thiab Pob Thawj na yom. Ces txhais tau hais tias nws toob kas ib tug Hmoob coj mus ua tshoob no na. Ces tus niam tais ntawd txawm teb hais tias, Ub, yog tias nej xav tau nyuj xwb mas muaj coob, tiam sis kuv twb tsis muaj es tej zaum tib neeg tom tej tej zaum nws kuj yuav muaj coob muaj ntau thiab es nej mam mus nrhiav nrhiav saib puas muaj thiab yom. Mas nyob li hais ntawd mas tus niam tais ntawd kuj tsis nco qab faj hais tias yuav yog dab tsi thiab yom, nws kuj tsis nco qab faj tias yuav yog zaj thiab yom. Ces dhau ntawd los ces ib hmo tag kis kaj ntug xwb ces muaj ib niam txiv tseem mus ua liaj no na. Ces nkawd daim liaj ntawd tseem muaj ib tug kwj dej ntws nkhaus ntawm pem los mus rau ntawd rau nrad yom, ces ntws nkag rau nram tus dej loj lawm yom. Ces ib niam txiv ntawd tseem ua ua liaj no no na, ces nkawd tus me nyuam muaj thaj tsam li 7 xyoo 8 xyoo ntawd no na, ces tseem kov kov dej ntawm ntug dej no na. Ces nkawd tseem ua liaj ces nkawd yeej tsis nco qab faj dab tsi li os, ces nkawd tseem ua ua liaj ces nkawd yeej tsis nco qab faj dab tsi li no. Ces tus me nyuam kov kov dej ib chim ua cas tus niam tus txiv mas nco qab faj los saib ua cas tus me nyuam twb ntws raws tus kwj dej ntawd cia twb mus poob dej rau nram tus hav dej loj ntawd yom. Ces tus me nyuam twb tau tag sim neej lawm no na. Ces raws li hais ntawd ces tus me nyuam cia li tag sim neej li ntawm ntawd li yom, ces nkawd cia coj tus me nyuam ntawd coj los ua dab ua qhua lawm xwb yom. Ces dhau ntawd los tsis ntev xwb tau kiag ob hnub peb hnub tom qab xwb no no na, ces cov zaj ntawd mus ua tshoob los ces los txog ntawm ib lub zos ntawd no na. Lub zos ntawd mas nws hla tus dej ntawd, nws yuav tau hla tus dej ntawd sab tid yom, mas lawv tsis tau muaj choj uas yog choj xis mas los yog choj zoo zoo ntawd no na, lawv tseem ua cov choj ab vib vaum yom. Choj ab vib vaum no mas tej zaum peb tsoom phooj ywg sawv daws coob leej kuj tau pom thiab tau hnov thiab. Choj ab vib vaum no ces nws yog cov choj uas lawv muab ob tug ntoo txhos rau tid, ob tug ntoo txhos rau tim no, ces khi txoj xov hlua no mus rau tid, ces khi ib txoj tid los rau tim no ces muab coj xov hlo, muab ib co xov hlua coj los rig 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 rau hauv plawv yom, ces muab xyoob los yog muab ntoo coj los pua rau hauv ne yom, pua ib yam peb pua pua txaj ne yom, pua ntawd rau tid na. Ces lawv mus ua tshoob los hnub ntawd ces ntuj los nag loj loj tas zog na, lawv yuav los ces lawv ua ntuj los nag loj loj tas zog ces dej huam daj rhwv rhuv, ces dej los muab tus choj ntawd ntaus das na, dej muab tus choj ntawd ntaus das lawm ces hmo ntawd kiag xwb ces tseem muaj ib tug zaj los ua npau suav rau ib tug niam tais poj Hmoob uas nyob kiag rau hauv lawv lub zos uas hla dej ntawd sab tid na, los piav los ua npau suav rau tus niam tais poj Hmoob ntawd hais tias, Ub, nej tus choj mas kwv tij, nej muab ua qis dhau lawm na, peb tus yawg hlob mus ua tshoob los, los tsoo peb tus yawg hlob taub hau sab heev li lawm. Nej yuav tau mus kho nej tus choj no kom siab zog, nej muab qis dhau lawm no na. Ces tag kis ntawd sawv ntxov xwb ces tus niam tais ntawd thiaj tsim dheev los, Ub, ua cas ho hais li no xwb ne? Ua cas ho hais li no rau kuv ne yom? Ces dhau ntawd los ces lawv thiaj li tau mus pom tus choj uas, lawv tus choj uas lawv hla hla mus hla los ntawd ua cas das lawm tiag, pawv tag li lawm yom, dej loj heev dej los muab kuav ces xa nws pias tag li na, tus choj ntawd pias tag li lawm. Ces tus niam tais ntawd thiaj li tau mus hais rau tus tswv zos hais tias, Ub, muaj ib tug Hmoob los ua npau suav rau kuv hais tias peb tus choj no mas peb muab qis dhau lawm, kom peb muab kho thiab peb muab rub kom siab, es txhob muab qis qis no, lawv yuav mus yuav los ces raug raug rau lawm no na. Ces dhau yog li ntawd ntawd ces tus tswv zos thiaj, Ub, yog li ntawd ces yuav tau muab kho na, ces lawv thiaj li tau muab tus choj ntawd kho yom. Lam caj tus lawv muab tus choj ntawd kho kiag tsis ntev tom qab xwb ces muaj ib kwv tij mus tab laj los txog na, nkawd mus yuav khoom nram nroog los txog ntawd ces thaum nkawd los txog ntawd ces muaj ib tug Hmoob los txog ntawd ces tus Hmoob ntawd tseem hais rau ib tug kwv uas yog tus nyaij taw na, mas tus choj ntawd mas yog tias ob leeg caij tsheb ces yuav caij tsis tau, yog ib leeg caij xwb ces ib leeg caij dhau tid ces ib leeg mas mam nyaij taw los txog tim no ces ob leeg mam rov qab caij taug kev mus xwb no na yom. Ces los txog ntawd ces tus tij laug ces caij tsheb ho tus kwv tseem nyaij taw ces los txog ntawd ntawd ces muaj ib tug Hmoob los txog ntawd ces tus Hmoob tseem tias, Ub, kwv tij, nej tus choj mas zoo kawg na, qhov uas nej muab ua no yog nej tsis txhob muab ua no mas ub, txaus ntshai heev, nej muab rub no thiab nej muab kho no siab no ces tsis tshua txaus ntshai lawm. Nej muab kho no ces tau zoo lawm thiab mas no ces tus Hmoob ntawd kuj tias, Zoo lawm thiab mas es ob hnub i ntuj los nag loj loj dej muab kuav piam tag peb thiaj muab rub thiab peb muab kho ib nyuag siab zog kuj zoo zog lawm thiab. Yog li ntawd ces tus Hmoob ntawd thiaj li mus dhau plaws ces nkawd kuj sib dhau plaws ces tus Hmoob ntawd kuj xav twj ywm siab tias, Ub, ua cas yuav mus txawv ne, ho hais tias muab tus choj no kho lawm thiab ne. Ces nws saib kiag ua cas tus Hmoob ntawd tam sim yaj ntshis tam sim tsis pom li yom, ces nws thiaj li tau ua ib yam cov laus hais os, xauj kiag ob ceg li yom. Thaum nws xauj kiag ob ceg ntawd ces ua cas saib kiag ua cas pom ib tug dawb paug nqis lias ntawd rau nram tus kwj ha ntawd mus rau nram tus hav dej yom, pom dawb paug ntawd. Ub, ua cas nws tau ib caws no na yom, ces nws sawv pob ha kaws zom zaws no na, ces nws ua, ua cas txawv loj li. Ces dhau ntawd los xwb tsis ntev kiag xwb ntag na, tau ob hnub peb hnub tom qab kiag xwb ces muaj ib niam txiv tuaj mus tab laj no na. Ces tuaj txog ntawd ces tus txiv tseem caij tsheb hla ntawm ua ntej tid ces tus niam tseem maj mam nyeej taw yom. Ces thaum tus niam los txog ntawd ub, ua cas muaj ib tug nyuam kwj dej ntws pem los tshuam rau tus dej loj ntawd mas tus nyuam kwj dej ntawd mas yog tias lub caij ntuj nag ces nws kuj los thiab, ho caij ntuj qhua ces twb tu lawm no na, ces kuj tsis tshua loj pes tsawg thiab no na. Ces ua cas thaum tus poj niam ntawd los txog ntawd ua cas tus kwj dej ntawd cia li maj mam ntws nce toj no na. Ces cov dej daj daj uas ntawd cia maj mam ntws nce toj ntawd pem no na. Ces tus poj niam tuaj saum no saib ua cas cov dej ntawd cia ntws nce ntawd mus rau pem tus kwj dej me me na, ces tus poj niam ceeb ntag lauj, tus poj niam tseem ntshai ub, ua cas txawv luaj ne. Ces poj niam xav twj ywm tias ua cas cov dej no mus txawv luaj li. Ntawd ces tus poj niam mus txog sab tid ces tus poj niam tseem hais rau tus txiv tias, Ub txiv, cas kuv los txog tod ze tej yam txawv txawv es tus kwj dej ntawd twb me me ab thiab dej ntshiab ntshiab ua cas cov dej daj daj cia ntws nce toj ntawd pem lawm. Ces tus txiv, Ua, ntsuas dag mas neeg laus tsis txawj dag luaj li. Ces tus niam tias, Ua tiag hos, koj tsis ntseeg ces mus saib me. Ces nkawd thiaj los saib ua cas tus dej ntawd twb ntws pom ko tib thiab twb tsis muaj li ntawd. Ces tus txiv thiaj tias, Nws los dab tsi, yuav mus dag li, kav tsij mus tsuag tsuag, tsam tej ntuj los nag. Ces nkawd thiaj mus tab laj lawm. Ces dhau ntawd los tau tsis ntev xwb no, ob hnub peb hnub tom qab xwb ces tig ua rau tus poj niam ntawd mob mob yom. Ces lawv ua neeb saib, ua neeb kho ces lawv hais tias, Ub, vim rau qhov nws pom ntawd, pom zaj ua tej yam ntawd nws pom thaum zaj tuaj mus ne yom, ces zaj tuaj mus ces zaj ua dej foo ces zaj yuav, cov dej nws yuav ntws nce toj pem yom, ces nws pom zaj ua li ntawd ces nws thiaj li tau ceeb tau ntshai no yom, ces nws thiaj li ua mob ntawd yom. Ces dhau ntawd los lawv kuj ua neeb ua yaig kho kho tus poj niam ntawd kuj zoo lawm thiab yom. Mas zaj xwm txheej no kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb kawg kiag na, nyob rau peb lub zos kiag xwb, nyob xyoo 2006 2007 ntawd xwb uas kuj tsis nco qab zoo lawm thiab, tiam sis tej uas yuav yog thaj tsam no. Es thov peb txhua leej txhua tus mloog tas lawm tsuas foom kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo es peb sawv daws mloog ntawm lub caij lub nyoog uas laj laj nyob ntawm peb txhua leej txhua tus xwb. Es thov peb txhua leej txhua tus mloog tas lawm tsuas foom kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo es peb mam sib ntsib nyob rau lwm sij hawm, sawv daws nyob zoo.